Bir kadını taciz ettikten sonra hiçbir şey yokmuş gibi elini kolunu sallaya sallaya dolaşamayacak bu sokaklarda. Hiçbir erkek bir öğrencisini taciz ettikten sonra hem sosyal medyada bunu anlatıp hem de gelip milyonlara söyleşi yapamaz, yaptırmayacak. Kadınlar burada, kadınların söyleyecek sözü ve işte gördüğünüz gibi engelleyecek gücü de var. Mücadelemizle gelecek. Celal Şengör gibi tacizcilerle değil. Sen de beni taciz ediyorsun şu anda. Bir kadını taciz ettikten sonra hiçbir şey yokmuş gibi elini kolunu sallaya sallaya dolaşamayacak bu sokaklarda. Hiçbir erkek bir öğrencisini taciz ettikten sonra hem sosyal medyada bunu anlatıp hem de gelip milyonlara söyleşi yapamaz, yaptırmayacak. Kadınlar burada, kadınların söyleyecek sözü ve işte gördüğünüz gibi engelleyecek gücü de var. Tacizcilerin elleriyle olmaz. Kadınlar için demokratik cumhuriyet bizim mücadelemizle gelecek. Celal Şengör gibi tacizcilerle değil. Sen de beni taciz ediyorsun şu anda. Dedik ya içimizde de varlar diye. Hemen isimle söyleyeceğim. Celal Şengör diye bir dışkı yiyen, hani üniversitedeki kız talebesinin eteğini kaldırıp kalçasına şaplak attım diye taciz ettiğini itiraf eden biri var ya. Hani benim bir kızım var, istediğiyle yatıp kalkabilir, beni ilgilendirmez, benim bir namus kavramım yok deyip de kendine namussuz diyen bu herif var ya. Ne dedi biliyor musunuz geçen gün? Türkiye uygarlıktan uzak, dünyadaki en ilkel ülkedir. Bu adam Türkiye'deki üniversitelerden para kazanan bir hain. Bitmedi. Türk halkı kadar cahil, Türk halkı kadar ahlak kavramından yoksun bir toplum tanımadım. Türk halkına ahlaksız diyor bu. Kim bunu diyen? Benim bir kızım var, İstediğiyle yatıp kalkabilir, sadece AIDS olma derim ben ona. Benim böyle bir namus kavramım yok, ben namussuzum diyen bir herif bunu Müslüman Anadolu Türk halkına ahlaksız diyor. Bu adam Allah da yok diyor, biliyorsunuz. Daha bitmedi. Anadolu Türk'ün IQ'su ortalamanın altındadır. Yani gerizekalı bir millettir. Ahlaktan yoksun, tacizci, talebelerini üniversitede taciz. Acaba kim bilir kaç talebesini taciz etti? Bir tanesini anlattı, dili sürçtü. Ve bu adam Musa diye uydurmadır diyen bir kafir, Allah yok diyen bir melun ateist. Ben buraya gelmeden önce şahsım adına, Halil Konakçı adına kendisine dava açıp da bu kürsüye çıktım. Hem vallahi hem billahi. Buraya gelip dava açtım. Eğer biraz onurlu Müslüman Türkseniz, size söylüyorum, izleyenlere söylüyorum, camimdekilere söylüyorum. Biraz onurlu Müslüman Türkseniz, eğer biraz onurlu Müslüman Kürtseniz, bu Anadolu insanının hakkını savunmak için hepiniz dava açmalısınız bu adama. Hepiniz dava açmalısınız. Türkler ahlaksızdır, Anadolu Türkleri ahlaksızdır, gerizekalıdır. Türkiye dünyanın en ilkel ülkelerinden biridir. İçinize siniyor mu sizin bu laflar? Eğer siniyorsa size de yazıklar olsun. Eğer susup sessiz kalıp tepki vermiyorsanız size de yazıklar olsun. Nasıl tepki verelim hocam? Gidin mahkemeye dava açın bu herife. Binlerce dava dosyasıyla beynini alın, aklını. Ben açtım. Açtım da geldim. Ben yapmadığım şeyi anlatmamaya çalışıyorum. Ben kapıda para atıyorum kutuya, öyle sizden para dileniyorum cami için. Davamı açtım geldim. Size de teklif ediyorum. Şiddetle teklif ediyorum hem de. Şiddetle teklif ediyorum. Bu herife dava açacaksınız. Benim size ricam bu. Eğer onurlu bir Anadolu Türküyseniz, onurlu ahlaklı bir Anadolu Türküyseniz, aklı başında zeki bir ahlaklı Anadolu Türküyseniz bu adama dava açacaksınız. Kim bu adamın en yakın arkadaşı? Fatih Altaylı. Çıkıp konuşsa ya, sen ne biçim konuşuyorsun ya dese, ama diyemez ki. Fatih Altaylı'nın da Türk olup olmadığı belli değil. Van'da çok samimi bir dostum var, köklü bir aile var. Benim çok samimi görüştüğüm. Onların kim olduğunu anlattı yani. Bak duydun değil mi ne dedi?
Bak Vanlıyım, tanıyorum. Vanlıyım, tanıyorum. Ben de orada bir aileyle görüşüyorum. Hocam Fatih Altaylı'nın yaşadığı köyü, kökü, soyu, sopu biliriz. Türk de değil, Kürt de değil dedi. Bak abi de dedi ki bak ben Van'da, hepiniz duydunuz. Ben Vanlıyım, tanıyorum onları dedi bak. Tamam mı? Tabii ki çıkıp konuşamaz. Haydi bu kafatasçı Ümit Özdağ'ın Arapça bir partisi vardı. İsmi Arapçaydı. Neydi? Ya Zafer, Arapça bir kelime, oradan geliyor benim aklıma. Hadi çıkıp konuşsun. Türklere ahlaksız dedi. Çıkıp konuşsun hadi Ümit Özdağ. Hadi. Her şeyi atlıyor böyle. Her yoğurda cacık oluyor. Her yoğurdun içine atlayıp yoğurdu cacık yapıyor. Hadi atlasın hadi gene. Hadi. Türklere bak ahlaksız dedi. Türk kelimesi kullanıyor. Hadi. Onu da biliyoruz geldiği yerleri, Dağıstan'ın hangi köyünden geldiğini. Şimdi ben bütün Müslüman kardeşlerime cihat, bu bir cihattır. Biz kalkıp silahla, tüfekle böyle cihad ediyoruz. Size öğretiyorum işte. Bunun gibi namus fukarası, ahlak fukarasına haddini bildireceksiniz. Hepiniz buradan sonra gidin mahkemeler, çok basit açılıyor o mahkeme. Ben diyeceksin Müslüman bir Türk'üm. İsim önemli değil. Kürt de olsan önemli değil. Müslüman kardeşlerime küfür etti diye dava açacaksınız. Hadi çıksın İlber Ortaylı da konuşsun. Kankası bir mülteci. 1947'de Türkiye'ye 2 yaşında sığınmış bir mültecidir İlber Ortaylı. Buranın da vatandaşı değil. Bak saydıklarımın hepsi buranın değil, farkında mısınız? Sonra bize İngiliz ajanı diyorlar. Bana İngiliz ajanı diyorlar. Bak 3 tane isim saydım. Hiçbiri buralı değil. İçimize sızmışlar, içimize girmişler yani. Kılcallarımıza kadar işlemişler. Her yerdeler. Ama söküp atmasını biliyor bu millet onu Allah'ın izniyle. Bu devlet muz cumhuriyeti değil yani. Bir gün gelecek alayını söküp atmasını bileceğiz yani. Evet, Celal Şengör 2023 yılında İzmir'e gitmişti. Karşıyaka Belediyesi'nin düzenlediği bir etkinlikte konuşma yapmak için. Ancak konuşma yapacağı salonun önünde toplanan kadınlar Şengör'ün tacizci olduğunu söyleyerek protesto ettiler. Nedir bu taciz olayı? Hatırlayalım. Celal Şengör bir kız öğrencisiyle ilgili anısını anlatırken eteğini kaldırıp bilmem neresine bir tokat attım demişti. İzmir'de kadınların protestosuyla karşılaşan Celal Şengör, ertesi gün Zübeyde Hanım İzmir Karşıyaka'daki anıt mezarına koştu. Anıt mezarda diz çöküp şöyle dedi: "Kıymetli oğlunun bir askeri olarak karşındayım. Sana milletçe şükran borçluyuz. Türkiye Cumhuriyeti oğlunun dediği gibi ilelebet payidar kalacaktır." Celal Şengör bu şekilde taciz protestosunun etkisini kırabileceğini düşündü sanırım. Etkiyi kırmış mıdır? Belki birazcık. Oysa etkiyi tamamen ortadan kaldırabilecek bir şey yapabilirdi. Mesela şöyle bir şey. Zübeyde Hanım'ın anıt mezarının önünde diz çökecekti ve şunları diyecekti: "Ülkemde modern eğitimin ışığını yakan büyük adamın annesi, milletin bana okut diye emanet ettiği bir kız öğrencimi taciz ettim. Çok ayıp ettim. Senin şahsında bütün analardan af diliyorum." Şöyle demiş biridir Celal Şengör: "Kendi dışkımı yedim. Hatta onun dışında İsviçre'de benim doktora alanımda otlayan ineklerinkini de tattım. Dağ keçilerinin dışkılarını da tattım. Özellikle insan dışkısı acıydı. Ötekiler de tatlı değildi ama insanınki kadar acı değildi. İnsana dışkısını yedirmek işkence değildir." Gündem 12 Eylül'dü. Yani Kenan Evren'in memleketin üzerinde silindir gibi geçmesi. 12 Eylül'ü yorumlarken şöyle demiş biridir Celal Şengör: "Kenan Evren'in 12 Eylül döneminde yaptığı her şeyi tasvip ediyorum. Her şeyi, evet, istisnasız her şeyi. Kenan Evren ve arkadaşlarının yaptığı müdahale, demokrasiyi kurtarmak için yapılan bir müdahaleydi. Kimseyi öldürmedikleri halde idam edilen Deniz Gezmiş ve arkadaşları, Deniz Gezmiş'i yorumlarken şöyle demiş biridir Celal Şengör: "Deniz Gezmiş gibi bir eşkıyaya kahraman denildiğini gördüm, yuh be." Söz Erdal İnönü'ye gelince şöyle demiş biridir Celal Şengör: "Erdal İnönü çok kötüydü. Fizik profesörü olmuş birinin fizikte hiçbir şey yapmamış olması, yaptığı işle ilgili hiçbir şey anlamamış demektir bu adam." Söz Ecevit'e gelince şöyle demiş biridir Celal Şengör: "Ecevit bayağı cahil bir adamdı. Ecevit kilowatt ile watt arasındaki farkı dahi bilmeyen bir zır cahildi." Bunları demiş diyebilmiş bir adamın
Türkan Saylan Hoca hakkında abuk sabuk şeyler söylemesi bir sorun teşkil etmez. Bu tıynette bir adam Türkan Saylan Hoca'yı göklere çıkarsaydı işte o zaman büyük sorun olurdu. Evet, jeolog Profesör Doktor Celal Şengör, Habertürk TV ekranlarında katıldığı bir programda peygamberler aleyhine sözler sarf etmişti. Program konuklarından Mehmet Önal'ın Hz. İbrahim'in Harran'da yaşadığını belirterek burası Hz. İbrahim'in yaşadığı yer, 75 yaşına kadar burada yaşıyor. Kutsal kitaplar Harran'ı işaret ediyor ifadelerini kullanması üzerine araya giren Şengör, ben bunun saptamasını yapayım. O masal, hocam masal o. Bunların hepsi masal. İbrahim diye bir adamın yaşadığı malum değil. Bütün bu söylenen kişiler tarihte yok. Bunların hepsi o 3 tane kutsal kitap denilen Suriye din geleneği, Mezopotamya din geleneğinden türemiş bir yan branştır. Musa peygambere bakıyorsun, adamı da tarih bilmiyor, yok öyle birisi. Musevilerin kitabındaki Mısır'dan çıkış olayı da yok. Hocamın söyledikleri tamamen menkıbevi, belge yok demişti. Büyük tepki uyandıran sözler üzerine Diyanet İşleri Başkanlığı Veli Türk Şengör hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, halkın bir kesiminin benimsediği dini değerleri alenen aşağılamak suçlamasıyla soruşturma başlatmıştı. İslam karşıtı söylemleriyle adından söz ettiren Şengör, bir diğer konuşmasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine mazhar olan Fatih Sultan Mehmet Han'ın Müslüman olmadığını söyleyerek infiale de yol açmıştı. Şengör tepkiler üzerine Maden Tetkik ve Arama Dergisi Danışma Kurulu'ndaki vazifesinden çıkarılmıştı. Evet, Celal Şengör'e en güzel haddini bildiren Halil Konakçı hocamız olmuş. Ağzına sağlık diyelim.